Aluu Airlinesip Kalaallit Nunaannit timmisartuussisinnaanissaa Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Qujamasunnartorujussuuvoq, tassa isumaqarpoq suliassagut ingerlateqqissinnaanngorigut. Aluu Airlinesip aamma Greenland Expressip Kalaallit Nunatsinnit Kalaallit Nunatsinnullu ilaasunik angallassisinnaanissaminut qinnuteqaataat angallannermut aqutsisoqarfimmi tusarniaassutigineqarnerani Naalakkersuisut akissummik akuersaartumik tunniussissallutik Naalakkersuisut ilisimatitsipput. Akuersissummik tunilluta. Sulili qaqugu Aluu Airlines ilaasunik angallassilissanersoq nalunarallarpoq. Trafikstyrelsip akuereqqaartussaammatigut nunatsinni timminissatsinnut. Nunatsinni Danmarkimut timmisartuussinerit saniatigut Islandimut angallassisalernissaq Aluu Airlinesimiit pilersaarutigaat. Pilersaarutigigatsigu Nuumminngaanniit Keflavikimut, tassa Islandimi, siumuutimullu 4000 taallugu aamma neqeroorutigisinnaassallugu. Taavalu aamma neqeroorutigisinnaassussaassuarput assersuutigiinnarlugu Ilulissaniit Nuummut, immaqaluunniit Nuummiit Ilulissanut, siumuutimullu. Nunatsinni Air Greenland, Greenland Express, Air Iceland aamma Aluu Airlines unammillernissaat neriunartoqartinneqarpoq. Akigititassagut eqqarsaatigissagaanni inuit aamma angalarusunnerulissasut. Ingasammik aamma inuit isertitaat eqqarsaatigissagaanni inuinnaat nunatsinni immaqa akissaqartarnikuunngitsut aamma akissaqalersinnaassasut. Taanna neriuutigisorujussuuarput.